Кейінгі атым Смайлов деген ал түрінде бетінде көрген біз жоқ, ауылға ешкім келіп кетпейді. Бізде не болып жатқан жағдайды ешкім білмейді. Біз осы жерде бала күнінде өстік, осы мектепте оқыдық. Мен мектепті бәрі ол кезде 2-3 бала оқыдым, қазір енді азайып қалды бала. Елдер көшіп жатыр. Жол жоқ, жол жоқ, нәшер. Таудан ортан ұзақ бізде. Бұл шекаралық аймақ міне міне. Сол көпірі бәрі жақсы болса бұл жерде ел көшеді. Қадымын ақсуатқа кетіп қалды, бізде ұзақ міне. Benim öz iki gözün ötümüz, iki gözünün köprü yok. Ağul kırk köşe var. Çekere laymakta. Kisi kiledi koy ağudan bursa. Ağudan bursa, ağudan cevapımız indi. Елмен жер деп салынғасын уайымға, ол жаратқан түн мен жақтан айырма. Шекараның түбіндегі ауыл көп, аудандарға бір келетін айында. Адамдары көшіп жатқан күн сайын, айтайын мен сол ауылдар жайында. Шығыста бар мақаншы мен марқа гүл, ақжар елдің шетіндегі арқа бел. Аудан атын қайтар алмай бұрынғы, шағымданып шенеунікке шарша дел. Аудан жаққа барып келу қиын деп, орталыққа көшіп кетті қанша мел. Қытай отыр іргесінде көз салып, бас салғалы иен бола қалса жер. Өзіргенді сөгілдірме наралаш, шекараңды гүлдендірмей жарамас. Шекарамыз босап барат күн сайын, секілденіп құрт кемірген қарағаш. Асу сайдан асамын деп жау отыр, жер оларға алтын менен шамалас. Жалаңаш пен қамыстыдай ауылдар, мән бермесең қалғалы тұр жалаңаш. Мақан Шақжар аудан атын қайталсын, марқа гүлдің мәртебесін қайтарсын. Аудан болмай қаржы барма сол жаққа, сол ауылда тұрған жандар байқаршын. Инфрақұрылым оқу білім жанданып, заманымның бетпейнесі байқалсын. Қытайлардың шекарасымен тең тұрып, шекарамыз жан біткендей жайқалсын. От секілді жағып қойған қорқауға, шекарада тұрған жандар қайсарсын. Шекара ғой әрбір елдің асылы, шекараны кім қорғайды ашығы. Әскер емес қару алған қолына, сонда тұрған ел қорғайды әсілі. Сондықтан да елсіз иен қалмасын, иен қалса ол заманның ақыры. Үкіметке шешкіс екен бұл жайды, бас көз болып Даниялдай әкімі.